Oya now, we don chook body for community development matter wey e be say right about now we dey for Ward 2 for Oredo, one community wey dem dey call Ulemo community, wey Ambassador Julius Iredia Adu be the Okaighele for this community, and the ambassador wey everybody know wey dey do better for people, dey do charity love for people, come still put body for e community people body today say e need to empower the women and come still join the men join am say e no dey do for the youth since, but na the time wey be say mothers and fathers for the community go still benefit from him because of the philanthropist level wey e dey help many many persons for the community and outside the community. Julius Adu today wey e be say na the Okaighele for this community come talk say the women e go empower them by giving them where dem dey process garri for the community and for them to dey sell and for them people to dey consume, and e come dash them, e come carry this community development garri processing factory, e come dash am, e say e go dash am to the women today. This one na just make we introduce this program to una wey be say many many things wey dem wan do here today, we go begin dey let una dey understand say as we stand for this place na wetin happen for this place na all of us wan begin dey observe today, na im make us carry body carry come this place. And wetin we dey really dey talk be say another matter come still dey wey be talk say no be only women e go empower, e make kpakpa e go empower them, e go empower them with the little things wey e get today to make everybody understand say where you for help women na there you go help men. Na wetin e get today e go begin dey give them, e hand over give them, say e spend some money for this whole matter, e no let am pain am because na wetin e promise himself and the future say e go dey ready to dey help people around him make dem dey get joy, make dem dey get happiness, make nobody begin dey feel bad around him. So long e dey breathe, e dey alive, e go want make people wey dey around him, wey dey around the community still dey breathe, make dem still dey survive am. My name still remain the articulate patriot wey use all body take put for TMC TV radio. Make una no forget say as we see am na so we dey talk am, we no dey take blame. Dada gidigba for this place. Thank you very much. The owner of life, the only true God, the only wise God, the most excellent God, the creator of the visible and the invisible, of the entire universe, the ones we can see and the ones we cannot see, the creator, the architect of the entire universe. You are the reason why we are here. You are the reason why we have life. Life is a gift from you to us. But we are standing here because of your grace and your compassion. And that is why we are here today. First and foremost, to give you praise. And all you've done in our lives, all you've accomplished in our lives and in our families, we want to thank you in the name of Jesus. Lord, we ask you to chair this event today. This event is opened before you today, and we acknowledge your presence. May everything that will be done here today be done to the glory of our God. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Otelemo, Enikaro, Enigi, Igbo Tena, Lọ́mọ Agbótọ́ náà pè fún Wàdùgbùmá Yàsẹ́ yẹ Èrùnù Ànánà. Ọtí máa rẹ ìjùlọ sùúrù adùn, ìkárìlẹ̀ ọ̀rẹ́ ẹ̀rú lẹ̀mú. Ọ̀nà ìwẹ̀ yẹn àwùjọ ẹ̀ ni wà ní rẹ̀rù náà tẹ̀lé náà. Ọ̀nà tí nígi, ọ̀nà tí òkú, ọ̀nà tí òkú, ọ̀nà tí fàdá, ọ̀nà tí òhẹ́n ìsọ̀sì ya. N'adogbu ya ìgbọ̀gbọ́. Ne ìrìn náà, ìrìn náà délé ní àná ya fẹ́ lọ́wọ́ àwọn aláwọ̀dá o. Ní ya jẹun, ní ya àtọ́mù. Ìrìn náà ó náà ya wo ya fẹ́ ayé ya wẹ̀. Aláwọ̀dá àtọ́mù wa ló lẹ̀ mú náà. Òkú ọmọ alálẹ̀ mọ́ náà dẹ́, òkú polisi, òkú sójà, ọmọ aláwọ̀ náà dẹ́. Emwi ne a ghi ru na rhọkpa, ẹ ke kue police, kue ọlọghọmwa ne ọ ya ẹvbo na ru. Eke ne ọ na vbe rhie igho ne ọ ya ru emwi na hia fẹ, Osanobua ne ọ ya vuọn nẹ, otọ Ulẹmọ ne ọ ya vuọn nẹ. Emwa hia ni rre mu ẹghẹ sẹ emwi ne iran ru hia, a dee do gu ẹbọ bu ugie na, Osanobua ne ọ vbe wẹ owa ne uwa ma o. Owẹ ne uwa ya rre, uwa khian ya sẹ owa. Ọfumwegbe gha rre uwu uwa. Ọdiọn wẹ ẹvbo na, ọ gha tọ vbene ọ gualọ o. Uhunmwu ne ọ gualọ ọdiọn, ẹ ghi sua ẹre ọdiọn rre o. Ẹvbo na gha diẹn vbene ọ diẹn khian na, ọfumwegbe ọ gha rrọọ ne ima ya. Ọba mwa ẹwa ẹre ọre ẹkete, ọ tọ vbe ọba, ọ kpẹ vbe ọba, ọ khian ọba ne evbavba, ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ odugie, ẹrriẹ gha ma ne ọba mwa, ugha gha ma mwẹ. Ọba gha tọ kpẹre. Ẹguatuọ. Yeah, my people, we still tanda gidigba for here since 9 o'clock. Now we come this community wey dem dey call Ulemo community for Iyekogba for Airport Road, for Ward 2, Oredo for Edo State. Now we carry waka enter here since 9 o'clock, come meet them say they don dey arrange so many things wey they wan take do their jollification wey we all tanda gidigba for this place since now. No, make una no forget say in the morning we first introduce how the matter wan be, how we go observe the one wey be say we never know, and the little wey we know we let una know. Make una no also forget say na Ambassador Julius Iredia Adun, wey be the Okaighele for Ulemo community, na him bring people come this place. Say all the good good things wey he dey do dey come, he go continue and dey do for people. He don do many many things for the youth, for the community and outside the community. He don do so many things for the inside the local government for the youth. He come talk am say for him own place wey be say elders and leaders dey, wey be say mothers and fathers dem dey, he no go forget them. He go do him own. Na him carry us come this place. When e be 18th of March 2025, na we take dey here since. We come use eye chook eye for so many things wey e take place. Professor Ogene come cut the rope for the launching of wetin e carry us come do for this place. When e be say John Ogene, wey be former deputy vice chancellor for Uniben, come cut the rope. The man come chook mouth to the extent that he come let us know say when he enter this community, the place na bush, the place na place wey be say no motor dey enter the place apart from say na walkway and na bush path na dem follow enter this place. Na him come this place, he come let us understand say Julius Iredia Adun na person wey be say don dey pilot the affairs for this community since, wey be say katakata e no enter this place. Na everybody wey enter this place get peace. And when you buy land for this place, you go enjoy the land. You no go see say dem first sell am for person or other person na him come get the land. He come praise Julius Adun well well, come talk all the better better things wey he don do, and he come begin let Julius understand and let the people understand say wetin you dey do, make e continue am. E come chook mouth for so many things. Na there the man wey dem dey call the Professor Ogene come chook mouth how he wan take cut the rope to launch this place. He come cut the tape wey be say e lead to the area wey be say na cassava processing center wey Julius Adun open for the women for the community, make dem take dey get small small money enter house, dey feed themselves and their family. E come still sink borehole for them wey dem go dey use, no need for them to go dey buy water for outside. E come sink borehole for this place. E come give them generator plant wey e be say if dem no get light for the community, dem go see generator plant take begin dey pump water. And e come let them understand say e go do more to add more machines for this place so that when the women no go suffer anything, their family no go suffer anything. Now this thing wey e do so, e no say make dem begin dey make am, make money dey bring for him or bring all the community, but make the women for the community dey suburban, dey enjoy with their family, make dem get cool mind. Na the professor come launch this place, he come put this place, he come make everybody come understand say he cut this tape today na for peace and progress for Julius Adun and the community, Uleme community, as the Okaighele of this community. Great Ulemo community members, all the inhabitants, landlords, tenants, and well-wishers of Ulemo, I greet you all. I have been in Ulemo for a very long time. Right from day one, I discovered that this is a place of peace. Ulemo is a place of peace. It's a community of peace. The people are lovely, they are friendly, they are peace-loving, and they don't look for trouble. That is one major thing that I discovered about people of Ulemo in Benin City. I have been here. I live here. I built my house here. And a lot of things informed my decision to locate here, to build my house here in Ulemo. To begin with, the first reason that I gave, that it is a place of peace. What I'm saying now is not an understatement, because you have never heard of any crisis emanating from Ulemo over the years. They don't take laws into their hands. And to crown it all, they don't disturb you. They don't take your property that rightly belongs to you. They have never, yes, they have never been known to undergo land grabbing or the selling of other people's land. Once Ulemo sold land to you and it is signed by the elders of the community, that land is as good as good and it belongs to you. If you know the import of what I'm saying now, you have been in Nigeria. We are all in Nigeria. And we know what goes on, not just in Benin City, but everywhere in this country, where people will sell one land over 20 times to 20 different people. We know that. So if there is goodness in a particular community, let it be said. Let us not pretend that, oh, you know, it's by error or they are not capable of swindling anybody. But God made it possible that this place is the place of peace. And having said that, I will always be part of any developmental project by Ulemo community. I pray that God should empower all of us here. I know some of us here that are landlords in Ulemo here. Let us unite. Let us try as much as possible to bring development to the place. Ambassador Julius is a young man, but over the time, he has been able to take a giant stride towards the development and the sustenance of development in Ulemo community. Please, let's give him a round of applause. You see, you will not blame me when I am talking like this, because I witnessed it all. He has the wisdom of an elder. He has the wisdom of Solomon. I know how this place was. This road was a footpath. This road here now was a footpath. Same thing, the other one that way. The first day I paid for my piece of land, was under a cherry tree behind the town hall, near the town hall there. A cherry tree. That's where we sat because there was no other building apart from the ancient building, one ancient building near there. Apart from that. So you can imagine all these buildings you are seeing, all these ones were built in my presence. And this young man carried the task on his head, invited people, brought people, talked to people about Ulemo, and people started seeing that goodness and they started coming. And they started coming like that. And this place today, in fact, is the last precinct of the GRA in Benin City. After Ulemo, there is no other GRA beyond Ulemo. People thought that Airport Road stopped at ADP in those days. And I used to talk to one of my friends who was a golfer. After playing golf and after staying late, around 10, 10:30, he would say I should go and drop him. "Ah, where do you stay?" He said, "I stay at ADP." "Ah, where is that?" Now, I met him and he saw me and he said, "Oga." I said, "Who are you?" He said he's from this place. Himself and Moses. They say they are from Ulemo community. Say people tried to discourage people from, you know, coming here, thinking that there is no other land after. Even Ogba was, you know, not. I remember I videoed Ogba when a tipper was coming from inside, like underground, coming into top of the hill. A tipper from the forest. I videoed it. I didn't know I was going to go beyond that place. But today, when Ulemo came to existence, it had been in existence from Oba Ewuare's time, or Ewuare the first. You will thank God the day you are going to know him. He doesn't like trouble, he doesn't make trouble. His word is his bond. So, when the place started, it's my witness, yes, and a couple of us that have been here will be holding meetings and meetings, community meetings over the years. I remember that it was Ambassador Julius that carried the load on his shoulders. The last police station was by Boundary Road Junction there. There was no police station coming down this way. After that, Ulemo Police Station became, if you talk about on Airport Road, Ulemo Police Station is the second police station on Airport Road. Am I wrong? Thank you. So, a man that has been able to do all that, and he hasn't stopped. All the roads here, it was by his, you know, his effort and connections that all these roads got, you know, passable. The day, you know, when you wonder why they call him ambassador, the day they gave him, they awarded him the ambassador of peace in Abuja, he called me from there. He sent me the pictures and the practical handover of certificate was given to him in this hall, at Ulemo Hall here. So it is not a new thing or something surprising to see today before us. He has been doing things like this. He has been doing them. He has bought vehicles before. He has empowered youth of the community. I'm saying I'm going to this historical lane because you may think that it is easy to do what he is doing now. I pray that God should give him the strength and good health and long life and the resources to continue his good works. Ladies and gentlemen, you can see by yourselves, you have seen videos and pictures. We don't know how much this goes for today. We know. It's not easy to dip your hands into your pocket and go and buy this. Look at these ones. They are here. Look at that cassava mill. Look at the borehole. All these things, all courtesy of the young man, Ambassador Julius Adun. Please, let's give a rising ovation. Let's all rise and give an ovation to him while he sits down. Ambassador, sit down, sit down. Yes. Apart from Elder Rain, yes. Na there Julius come make us understand say e no let am end for women matter like that. Julius come put body for the level to the extent that the highest man for the community, wey dem dey call Odion Were, e come buy motor for am, make a new motor wey be say dem never normal, come give am the paper say Odion Were don try, that Odion Were na blessing for the community. And na for that reason na im make e come say e go empower Odion Were with any way. E come buy motor wey be say e go take give to driver wey go take dey do daily living and the community for himself. E come say na this one na im promise himself say im go do for the Odion Were. E no stop am there. E come see am say some elders for the community, wey be say after the Odion Were, you get about three of them wey dey the community wey still be elders wey dem dey respect. E come let them understand say if he give them motorcycle, they go give am out, no be say na balance and carry, but at least make dem take dey do their daily living. E come give them three motorcycle to the three different elders for the community. Adu, na career level now. Owe ni vie be ori motor na, o motor na, ni vie oyo obo. Lawyer te, ewo na mo no. Lawyer te, ewo na ewo na mo no. Iye we okoto na, ya we. Na lao, ya bi be na we. Na ke wa no we na. Na ta me we na lu ese. Ara lu ese, ona we ku iwo no mare. O me ga ya de no are. E na fi o mu wa, lo ya gbo ba na ya lu e. Ida igo, ya de okoto na. Ekene na ya, ife be okoto na, ife ono. Star lu e ma. Okoto na. O ye, aye ogbe do, aye disen. Na me kana so de wa no bu. Obu wa ge jolo sadu, lo karile. O we ni na, o we zo na. Ọ gha fu ẹgbẹ ojele ọsẹ, ọ wa ma wa gbọn. Ẹwọ na so bọ ẹmọ lẹ tó àríjà rí ìmọ̀ ọ̀rọ̀. Òkú kẹ bó bó bá wẹ. Wọ́n yà fẹ́rẹ̀ wò náà sọ́nà òṣèlú tí yà kọ́lé wà. Ẹ̀rí torí kọ́ bá kà rẹ̀. Ọba àtọ́gbà ẹ̀. Thank you, sir. So on behalf of the totality of I want to present this brand new bike to Mr. Otabo. Mr. Otabo, I pray that when the bike gets to your hands, use it well for the development of the community. And this community have witnessed a tremendous growth under your leadership, that of the Odewoye. And hope that there is need for us to come back again to see more and more good things come to this community. Amen. In Jesus' name. Amen. I've been hearing about Julius Adun, I've been seeing him on television and everything. And I get to meet him one day. And truly, when I met him, it was a difficult situation. But as we interacted, I fell in love with him. And I told him, "Please, can I be your friend?" Can you remember, sir? I told him, "Can I be your friend? I love this man. And I've been hearing good things about you. And I can see There are things you hear, but this one, I can see what you are doing. I've heard and I've seen what you are doing. And I pray that God will bless you. For the honor you are bringing to this community, I pray God will reward you richly in Jesus' name. So it's great joy that I present this on behalf of Julius Adu to you on this great occasion. So I want to say big congratulations, sir. Congratulations for this powerful bike. And I pray that God will bless you and reach you. E no finish for that place, e come make everybody understand say this one na just the beginning of wetin e wan do for Ulemo community wey be Okaighele. People come chook mouth to thank Julius, how e don begin dey do am for the community since, how Julius don dey do so many things for them. Odionwere come praise Julius. E come talk say Julius don dey do all these things since. Even the other three elders wey be say dem give motorcycle to, how dem take make their daily living, dem come chook mouth. Na there Julius come talk say him put mouth for this matter because na person wey dey shame well well, no be person wey dey chest out for any help wey do for anybody. Any humanitarian support wey give anybody, e no dey tell people say na him dey do am. Na him come talk to our tori people wey be say Articulate Patriot, na him carry body put for the interview wey take am from here. Wa mu mẹ yukpo na ni mẹ ye na. Obi Obaseki ogbọmọ gbẹdo ya wo na dia so ye ni ke ya wẹ do. Eriki, obi ogbese serese, ẹ wẹ na do mu gba. Gbagba na bi ẹ na ẹ na nwa. Ibe ari se kede ya be. Me ra me pa ru wo wo pe ẹ no pe. Ina su se kia. Ẹ na, iya ge, Yesu be ya. Na, ina do gbe radio wa, e ma na bi ẹ mẹ. 1939, ẹ bi ẹ mẹ bi ma. Ina school me 1949. Be na ye ye na nia. Ọmọ na nọ mi mọto na mẹ. Mọ ọrọ jọ wẹ, ọnà tó pa ma wọ èké. Ọpẹ ni mẹ ké so fẹ ìmọ̀ náà. Ẹyin ẹyin tẹ wé ba mẹ wẹ bó náà. Ẹ náà ìka bọ pọ̀ mọ́ ẹ. Ó yọ ọgẹ pọ̀ mọ́ ọgẹ. Ìwádìí èpọ̀n mi lọ kẹ́ kó mi lọ kẹ́ kẹ́. Ìdí ẹ̀ nẹ̀ bẹ̀ dá gbọ̀n ẹ. Ẹ máa bọ ìgbà tó ti máa gbà pẹ̀. Èmi náà ká ìwé ẹ̀ ló wà gbọ́n náà fún wẹ́ ká ṣe ìyá gbéra. Mọ ọjọ́ ìwé náà bá yéye ṣe bàbá wa tó wà pẹ̀rẹ̀. Ìwádìí màá ná bàbá. Ọjọ́ ìwé náà jọ wèrè, ẹ wẹ́ tó pọ́n jọ wèrè ẹ̀ kí wa tó wà pẹ́ bàbá bẹ́ẹ̀ ni. Ẹ jọ ní ẹ yìí, ọ yìí ni mẹ́. Ara bẹ tí ẹ ní ẹ dó ìbá ẹ, ẹ yìí, ọ sì mi gbó. Ọmọ náà máa pa náà máa bà, ẹ yìí, ọ sì mi ẹ kíá, ẹ mẹ́ náà fi hàn bàbá. Mọ bú, ẹ ma, ẹ rí mọ bú ẹ wò náà. Ìwà bẹ yé de ma nya. Ẹ de ma mẹ, ẹ yà bẹ wú, ẹ ma nya mú mẹ. Wa tó wà pẹ́. We salute you well well. And I know say your belle sweet well well for wetin you receive today. You fit tell the people how your belle be, how the prayer wey you get for person wey do this favour for you and your name. My name na Felix Otabo. Okay, na this community you dey? Yes, and I'm the general secretary of this community. Okay. The thing wey I just happy put, God go bless this man. Nothing wey God no take bless am. Because I rode bike for 30 years. But since 12 years down now, different cars na I get. Na me get this one so. This Camry. Camry, na me get am. I still get Lexus for house. Children, the children, my children help me, and this man included. So God go bless am for everything put hand. God go bless am. I no expect this thing, but I get dream about 3, 4 days ago. I see say I dey ride there, one motor, green. Na I say, where this motor from dey come now? So I no know say na this one. So make una help me pray to am. God go bless am for everything put hand. If na other person dey this community, this our community go turn upside down. So for that, make una help me pray. This thing wey do for me so, for life, I no go forget him. God go bless am with his family in Jesus' name. Amen. Thank you very much. God bless you, sir. Okay. Yes, now. What be your name, sir? Personally. Are you happy for this gift? Personally. Are you happy for this gift wey ambassador come give you? Yeah, I'm quite happy. I'm quite appreciate. God will do more for us. He will do more for him. Yeah. What be your prayer for am? God will let him, lift him up. God will lift the whole people up and will let me up. Ọba àtọpẹ yìí. Sir, well, sir. Gift wey you receive from Ambassador Julius Adu today. Iwa ka bọ wọwọ ye ọnyẹmwẹ nọ sẹ mwẹ vwẹ nẹ na vwẹ na, rhunmwuda iwina ni iwina vwẹ ẹvbo na. A na do mie Julius Ọkaiwo, ọ na yi emẹ rhe, ọ na yi imanibun rhe. Oghọghọ nọ rhie gẹ ẹvbo na, oghọghọ ni ọ sọ obọ, vwẹ ason ke vwẹ avan, ke vwẹ avwiẹ yọrhe. Utọ mẹ vwẹ wẹ, ọ ya yan agbọn, ke iyulẹ mọ ya fẹ. Right, sir. Kọ. Ambassador Julius Iredia Adun, welcome. Thank you, my beloved brother. Today wey be 18th of March 2025, na you call us come this place. Make we come use our eyes see wetin you dey do before and wetin you dey continue to dey do and wetin we go see today. Wetin dey motivate you, dey make you dey do all these things? Well, my brother, thank you for this question. Nothing dey motivate me dey do am. A community made by the people. I believe say na their right. Anything wey I do for here today, na their right e be. So if I do anything today, na God use me do am. But I still tell you as I talk before, say na their right e be. And you come choose the side of women, you come say e no go end like that, you come choose men join am. Wetin make you think that way? For the women, na we Benin, we and Englishman use am make parable say, no women, no nation. So without women, no man go fit succeed for this life. So a man without woman can never be prosper. So those women na our mama. So we need to also look, no be only papa, papa side we dey look. Make we still look our mama side. Now still look our mama side by empowering them with that grinding machine and the borehole, make dem still take dey manage their own side. And more are still coming. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you. My people, wetin our eye see for this place, e no be wetin we go use one day take talk. Na wetin go continue to dey talk dey go. Na im come be say cultural troupes wey dey ground come say dem go entertain to end the show for today. After the cultural troupe level, dem come do vote of thanks. Na inside there we come say make we put break and stop for this matter. Make una no forget say anything wey we see, anything wey people let us know, anything wey we sight, we go let una know say as we see am, na so we dey talk am. Articulate Patriot, na una man wey be say dey bring ogbonge tori come dey give una, wey put all body tanda for TMC TV radio. Thank you very much.